กลับมาที่อู่เดินเอาท์เลทมาหน่อยหนึ่งแล้วค่อยเข้ามานี่พี่แอมเราไปไดโน่ไปเทสมาตอนเช้าบูทไป40 ปอนด์น่าจะมี900 กว่าแล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้นไดโน่พี่แอมบอกว่าเอาแค่นี้พอทำรถทั้งวันจริงๆพี่แอมไปไหนไปซิ่งเหรอไปลองรถเหรอพี่แอมยังคล่องใจเมื่อกี้ไปลองเลยเช็คว่าเพามันเขย่าตรงไหนใช่ไหมเขาเรียกอะไรท่วงน้ำหนักเมื่อวานใส่เวทไปแล้วเวทกระเด็นหายหมดเลยไม่รู้ครับพี่แอมเขาเทสรถ พี่แอมหน้าเอามากผมไม่รู้แฮร์รี่เขาจะมากี่โมงว่ามาเกือบ4 โมงแน่เลยเมื่อเช้าเคลียร์ไปแล้วเหรอพี่เคลียร์ไป40เลยเคลียร์ไป40 ปอนด์แล้วเดี๋ยวต้องไดโน่อีกทีบอกจบที่ไดโน่จบไดโน่ด้วยนะถนนอันตรายอ่ะโอ้โหวิ่งรถเยอะด้วยแค่ไหนเขาจะบูทเท่าไหร่เนี่ยเขาจะ50เหรอจะเอา45จะ35เนี่ยน่าจะได้95แล้ว950แล้วทำเอสติเมตเพราะเทอร์โบมันโปรได้ดีมากอ๋อก็แสดงว่าเขาว่าน่าจะถึง1,000แต่พี่ไม่เอาแล้วน้ำมันแน่นไม่กับเอาบนถนนก็ตายดิครับพี่แอมบอกว่าขอบนไดโน่ดีกว่าหันมาเจอทูเปอร์เมื่อกี้เสียววาร์ปเลยเป็น150 ใบโอ้โหเสียววาร์ปเลยโอ้เกียร์ไหมถ้าเสียงมันดูดีกว่าเดิมนะมันดูสมูทกว่าเดิมแต่ก็ฟรีทิ้งเหมือนกันนั่นแหละคิดดูเลยแล้วแต่พี่ไปใส่เกียร์พี่เล่นเกียร์4ไงคือมันได้แต่เกียร์ปลายดูต่ำลงสมูทขึ้นวิ่งดีขึ้นเกียร์ก็สับดีขึ้นใช่เกียร์ไวขึ้นดาวชิปดีขึ้นแต่เกียร์ก็ดูแบบพอพี่ชิปมันดูสมูทขึ้นเยอะแหละไม่ค่อยแหลกแล้วไม่ค่อยมั่วไม่ค่อยดีเลย์แล้วมั่วตอนแรกปกติเกียร์3นะตะไคร้นิดนึงนะต้องได้รอบใช่ไหมเพราะถ้ารอบต่ำมันเป็นเหมือนมันจะไม่ให้ไปเกียร์3อ๋อถ้ารอบต่ำมันไม่ยอมให้ไป3มันก็เลยดีเลย์นิดนึงเขาไม่ได้กันเล่นคอมพิวเตอร์อ่านถ้ามันบายแพสออกเลยไหมแบบว่าคอมพิวเตอร์ดาวชิปอะไรเงี้ยผมไม่ได้อะไรนะมันเงียบมันแอบอยู่วันนี้อยู่หลังรถทุกเดือนแล้วเนี่ยแล้วมันแอบอยู่มันออกไงมันพุ่งออกมาเนี่ยจะเสียงได้แล้วนะเสียงโทโบพี่วีดดีจังเลยมีเสียงอะไรด้วยเสียงมันพี่ดิกระนุดใช่เหรอเสียงกระนุดเสียงร้อนพี่ก็ตกใจเสียงรถเช็คก่อนเสียงพี่เปล่าไอ้นี่เพลงโดนเหรอเสียงพี่เปล่าตะโกนเพลงโดนเหรอฮะไอ้ตัวนี้ที่พี่ใส่เป็นเพลงโดนลายมันเหมือนจะอยู่ข้างหลังเนี่ยมันใกล้ลายนิดเดียวเขาอาจจะหลุดท่อเคกับท่อสั่นไงไอ้พวกนี้มันแห้งดูเวทท่อนิดพี่จะไปตั้งตะโกนไหนไปเนี่ยรถไม่ให้วิ่งพี่แอมใช้คันนี้โคตรคุ้มอ่ะไม่เป็นละไม่ตอนแรกเมื่อกี้ตุ๊ดหน่อยนี่ถ้าไปแก้บนไดโน่นะผมว่าสุดท้ายได้จบไดโน่ที่เดิมมาหาเจ้าเบนซ์อีกแล้วครับขอบคุณครับลองรถไก่มาแล้วพี่แล้วข้าวหมูย่างอีกแล้วกินอะไรดีอะบะหมี่หมูแดงมีอะไรแซ่บๆบ้างนะแซ่บๆอ่ะเมื่อวานแฮมเบอร์เกอร์เบื่อแล้วอะไม่รู้แล้วเดี๋ยวสงสัยถ้ามันมีอะไรหอบแบบกินตอนเช้าแล้วโดยที่ไม่เสียมันไม่ต้องอุ่นไม่ต้องทำเลยก็มีเสียป่ะโอ้มันต้องปิ้งวอร์มแบบที่ไม่ต้องเวฟเลย
หมูปิ้งแล้วก็เราต้องเวฟอ่ะ มีปะเช้าอ่ะ ไม่รอดอะ ไม่รอด เฉย ไม่มันเก็บได้แต่ว่าต้องเวฟก่อนออกไป แล้วก็ หมูปิ้งกับข้าวสวยก็ได้ ใช่แล้วก็เวฟไปแล้วก็ไม่ต้องเวฟละ ถ้ากินข้าวเย็นเป็นนะถ้ากินได้กินเย็นๆได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาวันนี้ก่อนแล้วกัน เอาอะไรดีลูกพี่ ผัดไทย ผัดไทย หรือ มันแซ่บตรงไหนวะ หรือมีผัดขี้เมาปะ ผัดขี้เมาก็มี แต่เป็นอะไรบะหมี่อ่ะ เป็นเส้นใหญ่ที่ เป็นเส้นใหญ่อะ เดี๋ยวผมขอดูเมนูก่อนเอาอะไรแซ่บๆให้พี่กัน แซ่บ เมื่อวานแม่งแฮมเบอร์เกอร์กระจุยกระจายเบื่อหมดแล้ว ๆเฮ้ยเมื่อวานผัดหน่อไม้อร่อยนะ เวอร์จิเนียก็ต้องพึ่งเบนแล้วแหละ เมื่อวานแม่งโคตรเซ็งเลยนี่เป็นร้านประจำเลยละมาเวอร์จิเนียก็ต้องมาในแมปมันบอกว่ามัมอร่อย ไม่ใช่มุมอร่อยมัมอร่อย เรียบร้อยกินอิ่มแล้ว แล้วก็ปัญหาของการไปสนามคือ ไม่มีของกินครับ มุมอร่อยครับเจ้าเบนซ์สปอนเซอร์ขนมจีบ ไว้ให้เวฟกินพรุ่งนี้เช้า ขอบคุณเบนซ์มาก แต่วันอื่นนี่สิ เพราะว่ากว่าเราจะเลิกร้านก็ปิดแล้ว ใครอย่าลืมนะมาเวอร์จิเนียอย่าลืมมัมอร่อย มุม เรียกว่าฝรั่งไง Google มันบอกว่ามัมอร่อย มันสะกดอีกแล้วหนึ่ง ใช่แต่ฝรั่งเรียกมัม มันมัมอร่อย เราก็ตัวคอนเนอร์ดู นมสปอนเซอร์ขนมจีบ มาเที่ยวแถวนี้แวะมากินได้มองอะไรไม่เห็นเลย แดดโคตรแรงที่เนี่ยแดดแบบส่องตาจัดอะ เอาไม่อยู่ รถบอดเตี้ยอีก เดียวไม่ต้องตาย เอาไอ้นี่ปิดไม่อยู่ว่าบอดเตี้ย ถ่ายรถคุณแฮร์รี่หน่อย รีวิวนิดนึงสวยดีนะ เป็นแนวแบบโอสคูในยุคนู้น ไม่คิดว่าจะแดงขนาดนี้เนี่ย อยากลองฟิลเฉยๆว่า คันนี้เข้ามานั่งข้างในแล้วเป็นยังไง ถ้าไม่เปิดกระจกข้างนี่ ไม่เปิดนะนี่ตาบอดนะ โอ้โหโอ้โห มองเลยไม่เห็นเลยเด็ดแค่คือมันแดงแบบแดงจริงๆ โอ้โห สุดยอด เป็นรถดิสเพลย์จริงๆ แดงแบบแดงของจริงอะแดงแบบว่าสีข้างนอกคือสีแดงเลยอะเอ็ดแค่นั่งแป๊บเดียวมึนเลยอะดูดิเหมือนย้อมสีแดงตลอดเวลา อ๋อต้องเปิดกระจก ไม่เปิดมือหัวเลยอ่ะ อ๋อ นี่เขาเพิ่งเห็น อันนี้ก็เป็นคาร์บอนแดงอ่ะเนี่ย ใช่ครับ หลังคาเป็นคาร์บอนแดง โอ้โห เอาเรื่อง นี่ก็คาร์บอนแดง เหมือนเล่นเกมอันนี้เลย Need for Speed เลย เฮ้ย โห มีเนี่ย LED ไฟเขียวไม่เห็นเลยอ่ะ โหดจัด คือไม่ขึ้นเป็นรูปไม่ขึ้นเป็นไฟด้วยนะ ขึ้นเลย เชี่ยโอ้โหแม่งแดงแบบ นี่ได้อยากมานั่งเฮ้ยอยากรู้ว่ามันฟิลมันเป็นยังไง แบบว่าตาบอดหัวมองไม่เห็น ห้ามขับไกล ห้ามขับไกล อืมนี่เจอแดดนี่มองอะไรไม่เห็นเลย ที่เมืองไทยอย่าทำตามนะครับ อันนี้เขาอยู่ใกล้ๆครับ ถ่ายคันนี้ก่อนโอเค
รถคันนี้ชื่อ OG1 เป็นรถที่สะท้อนการแต่งรถในอเมริกายุคปลาย 90 ถึงต้น 2000 OG1 ถูกจอดทิ้งไว้นานถึง 15 ปีครับ จนกระทั่งปี 2024 หลังจากการจากไปอย่างกระทันหันของคุณลุงแดเนียลครับ คันนี้ถูกปลุกกลับมาอีกครั้งเพื่อไปจอดข้างรถคุณลุงแดเนียลในงาน HD ครับ แสงหมดเดี๋ยวกลับเข้าไปพูดคุยกับคุณแฮร์รี่ที่สำนักกันเลยครับก็คันนี้เพิ่งได้รางวัลไปด้วยเมื่องานที่ผ่านมาก่อนจะกลับเราก็ขอถ่ายคันนี้ซะหน่อยหัวหน้าทีม Emotion นั่นเองครับซึ่งเดี๋ยวคุณแฮร์รี่เนี่ยก็ต้องไปดูแลโปรเจกต์กับโนปิที่ตอนนี้สปอนเซอร์ของพี่นอริสอยู่ซึ่งเดี๋ยวเขาจะจัดคาร์โชว์ก็ต้องมาดูกันว่าอนาคตจะมีคาร์โชว์ใหญ่ๆสไตล์ไหนกันอีกครับลองมานั่งกลางคืนหนักกว่าเดิมอีก เจ๊เก้โอ้นี่ในกล้องผมว่าในกล้องผมเห็นชัดกว่านะจริงดิ ในกล้องเห็นชัดกว่าตาจริงอีกอะตาจริงมองอะไรไม่เห็นเลยอะต้องต้องเอียงขับอะเนี่ยกล้องชัดกว่าดูดิเห็นนะขับกับกล้องว่าก ล้องชัดกว่าตาเราเห็นนี่ก็นี่ตาเรามองอะไรไม่เห็นเลยอะเห็นแบบนิดเดียวอะแช่เข้าใจแล้วดูดิดูความต่างเลยดูชันแหงกลับสิอันนี้ไม่ควรเป็นแบบอย่างนะครับ ปัญหาอีกอย่างของไฟอันนี้ครับถ้าไฟเขียวปุ๊บเราจะมองไม่เห็นไฟเขียวตอนนี้เราจะเห็นแต่แสงแค่ไฟแดงแต่พอมันเขียวปุ๊บมันจะไม่เห็นแสงอะไรเลยแต่เหลืองยังเห็นอยู่นะฟิลนี้ for speed ของจริงเลยเนี่ยอ๋อแต่ถ้ากลางคืนยังพอเห็นนะเห็นนิดหน่อยอ่ะถ้ากลางคืนนะเห็นบางกลางวันไม่เห็นเลยกลางวันไม่มีแสงเลยอ่ะมีสปอนเซอร์เอาของสปอนเซอร์มาเลยชื่อแบรนด์อะไรนะเอนโซ่ใช่แล้วที่เราเคยสัมภาษณ์เล็กซัสคุณแฮร์รี่ครับแล้วคุณแฮร์รี่พูดถึงคันนี้วันนี้กลับมาออกโชว์แล้วHi Harry. Hey, welcome back, man. Thanks for coming back. I thought when you told me about this car, you sold it out. No. Oh, you still keep it? Yeah, I kept it. So it's been in my garage for like 15 years. 15 years? Yeah. And then, last time you were here, Daniel was still alive. Yeah. Unfortunately, he passed away. Amber and Am were saying, hey, do you still have your Honda? Mm-hmm. They wanted me to bring it to H-Day. To H-Day. To park next to Daniel. And so I said, okay, for that, I'll bring the Honda out. We brought it here, they changed all the fluids, waxed it. So the paint, we didn't repaint it. This is 20-year-old paint. And then we brought it to Honda Day, and then just the reaction from the crowd, we said, man, we're gonna bring it back out. For me, it's not about the awards anymore because with this car previously, I've won everything. This time, it's about showing people how we used to build cars 20 years ago, right? So I got the car in 96 when I graduated high school, and then this is the car I used to drive to college. So then I didn't really start modifying it until 1998, and it wasn't done until about 2000. 2000. Yeah, right, because this car used to be black. EJ, Civic Coupe used to be all black. And then, when I was working for Norris at the time, and Norris actually did my motor swap. Norris did my motor swap, and then I had the body shops do the conversions for me. Why you conversion to DC2? Yeah, so I always liked the Integra in front end, the DC2 front end. So I always liked that. So I knew I wanted that front end. Back then, the Altezza had not come out in the US yet. So I had a buddy that was in the military. He went and got the taillights for me in Japan, sent them back. And then I got the rear end done. By then, the IS here in the US was called IS300. It wasn't out yet. Back then, people were always doing modifications. When I was doing this, I said, I want it to look like a car because people used to put super taillights that it didn't fit right, and then they do a different front end. When I did it, I said, I want it to look like a car. So if I took all the stickers off, it looks like a normal car. I built this, like I said, I built this car in 98 to 2002. Honda Port Nights, import show off. I did a lot of shows.
back then. Nopi, Battle of the Imports. I did a lot of shows back then, and we won. And then OEM Plus started to come, and then everyone was calling this style rice. You know, they were making fun of it. And so at that point, I said, okay, put it away. And then that's when I started working on the Lexus. That's why on my Lexus, it's completely different than this. The Lexus is a lot cleaner, right? Because a lot of people were like, man, look at this. This is what they call rice. So they were making fun of it. And then it just sat in my garage for 15 years. Yeah. And then, now we brought it back out, and now everyone loves it. So all the old people that saw it 20 years ago were like, "Dude, this is the car that was in the magazine, or this is the car that won the show." And then all the younger people are like, "What is it?" They don't know what it is. So even at H Day, I took the car to the show. The Integra judge came. He got halfway through and goes, "Wait, this is not an Integra." I'm like, "No, it's not." So It looked like a video game in the past, just like Need for Speed. So I get that a lot. People are like, is this for Need for? But this actually, I was done with this car before Need for Speed. Oh, before. Yeah. So I was already winning shows, and then Need for Speed Underground came out, and then that's when the whole thing happened. Amper and Alma are saying, hey, do this, updating everything. But I wanted to keep everything still true to the 90s. We took all the old graphics off, and then we did the new one. We did all this recently, this year for WeekFest. We're trying to win Best 90s Car. And the theme too? Yeah, so the tint is brand new. 4, I didn't have money 20 years ago. Now that I'm older, I just wanted to finish what I didn't have before. So we did the red tint. Just like in the 90s, people were doing yellow tint, they were doing full color tint. So I wanted to put that on there. And then even finishing off the motor, I never had the fuel pressure regulator. So we added that. The top fuel, I never had that. So we added that with the tuck radiator setup. So that's one thing that's pretty much brand new. And then obviously the titanium bolts. So the titanium bolt. yeah, so that's new, but everything else is pretty much true to the 90s. What about the motors? So the motor is B18 C1. It's a GSR motor. So it's got Skunk 2 valve springs, retainers, and the Stage 2 cams. Oh. So then it's also the first Skunk 2 intake manifold. My old header rusted, so we replaced it with the new Skunk 2 stainless steel header. Wow. Because nowadays it have a logo. Yeah, now it has a logo on it. Yeah, exactly. This is the older one. Yep, Hard to find it, top fuel. Yep, top fuel intake. Yep. We have a lot of old school stuff. But Yep. I love this thing. Yeah. What about this? So back in the day, right, we didn't have digital dash, right? When the car's on the dyno, they can see the measurements here. That's why we had it here. Because originally working with Norris, this was supposed to be a race car. But I took some of that from race cars. Yeah. When we talk about building cars, I'm older, so I take what you learn from hot rods and apply it into imports. That's what they were doing. They were putting gauges in there. That's why you see it's part chrome or polish, and then part like OEM. You know, whereas today's builds, they're using all OEM valve cover. They're like, no, I still want it to show and be shiny, and still have performance in it. Still, yeah. So I went with a lot of the Top Fuel product, right? Even this sticker is based off Top Fuel, but because I have Skunk 2 in there, I just redesigned it, powered by Skunk 2. But this logo was based off the Top Fuel drag cars. So the wheels, Volk Racing GT7, and with the Willwood big brake upgrade, 3 mirror. M3? Yeah, BMW M3 mirror. I don't know if you remember back in the day, people used to do the fender with the Z3 grille in it. But these are BMW M3 mirrors. The bodywork, you can see we shaved the door molding off. Shaved the roof molding, so everything's all smooth. And then even molded the side skirt. So the side skirt's molded, all one piece. Oh, yeah. Okay. When is crash or something? That's why we're extra careful with this car. But yeah, if you crash it, you have to replace the whole thing. Piece. Only one piece. Yeah. โอ้นี่เพิ่งมาสังเกตเลยเนี่ยห้ามชนเลยเขาทำให้มันสมูทรวมกันไปหมดเลยอ่ะ The paint, it's like a metallic candy red. Told me about the tin is very expensive, right? Yeah, so the tint, it was hard to do, right? So we decided to do that this year. A lot of the tint now is mirror tint. And I was specific in that I didn't want mirror tint. I wanted old school like see-through tint.
so that you can actually see through the car, because the mirror tint today, it's red, but you can see it's chrome red. Even on the interior, you can see the interior used to be all tan. So I even took the dash out and replaced it with black. So the gauges in the glove box, they monitor my car stereo, the voltage and the temperature of the amps, and then obviously the VTEC AFC. Wow. I don't know the last time you've seen one of those. Yeah. Yeah. So even the head unit, the old Alpine head unit, that whole set. ของแบบครบๆเลย Even the roof, I don't know if you can see it. The Yeah, roof is I saw red it. and black carbon fiber, Yeah. right? The whole headliner is carbon fiber. You have a knot too? Yeah, I have a NOS tank. So I built the NOS tank into the back of the subwoofer, but it's got a remote bottle opener, which it controls from the front. That's what those switches are down by the cigarette lighter. This one? Yeah, the three buttons, that controls the nitrous system. Now you still have the nitrogen Yes. tank? Well, no, it's empty now. Empty now. It's empty now. Just for show now. Yeah. เมื่อก่อนแสดงว่าเขาต่อใช้แต่ตอนนี้เป็นถังเปล่าไว้โชว์แล้วเมื่อก่อนมีปุ่มกดนี่สไตล์แบบ The Fast เลยเนี่ย Yeah. What is magazine? So this was one of the magazines I was in back in the day. You can see it's still the same, right? But we use GT7 instead of GTN. You change the wheel. But you can see everything's still the same. See, that's the old motor setup right there with the old header, right? You change the header and the wheel. Same brake. Yep. But everything else is pretty much the same. Wow. หุ้มต่างๆเป็นหุ้มคาร์บอนเคฟลาร์แดงหมด แล้วก็นี่ครับโอทูมากออโตมิเตอร์นี่ฟิลแบบ The Fast แบบฟิล Need for Speed แต่เขาบอกเขาทำเสร็จก่อนที่ Need for Speed จะออกแต่จริงๆเกมก็เอามาจากคนที่แต่งรถในยุคนั้นนั่นแหละแต่เท่ดีนะเอาจริงรถเขาสวยนะผมว่าถ้าตอนเสร็จใหม่ๆน่าจะเงาสวยเลย นี่ครับนี่เลยก็สไตล์รถโชว์สมัยก่อนเลยว้าว So yeah, so back in the day, I was sponsored by Polk Audio, and they were doing the Polk Momo. So we have 310 subwoofers here, followed by the JL amps, JLM and then I was a big fan of Sega into the car. Sega. So you can play video games in the car. Now still paying? I gotta check the wiring, but you know, back in the day, Tokyo Extreme Racer. Yeah, I love this game. Yep, Tokyo Extreme Racer. Wow. Yep, and then even back then we have one of the first monitor pods. So this will show whatever's on the head unit. So if I'm showing a movie, it'll pop up here, and then this screen is independently for the games. These are the capacitors. Yeah, people don't use that kind of stuff anymore, but those are the capacitors. You have the CD changer. I don't know if you guys, CDs are old, right? 6 CD changer, and then all my switches. This setup was built in my garage. Oh. Yeah, so one of my good friends, he came to my house 3 nights in a row, built the whole car stereo. Everything still look good. You can show. Yeah, you just watch the car and go to the show. Like I said, to win any award right now with this car, I thank all the promoters and stuff for it, because really it's to show everyone how we used to build cars back in the day. Off drag car, right? So that the air could flow out of the bumper. These used to be holes, but I decided to put the mesh behind it. So STR was a big company back in the day, 5 Ziggin. So instead of having the gas door, we have like a race gas. What you have a plan to do this model or this car in the future, or just keep it? I want to keep it just because I like the way everything runs. I like how it, you don't have to worry about it. I know turbo cars, you have to worry about oil a lot and stuff burning. I like the way the car is. If we do redo it, who knows, case swap. But to me, I love the B motor. I love the B motor, so I would keep it B. Amper and keep telling me turbo. I was never really a big turbo fan, so He hear you. yeah. I mean, Hank's the driver. In the driver. Hank's the driver, right? So I'm the owner, and ever since we brought it back out, he's been behind promoting the car, deciding where the car goes, what events we do. He takes care of the car, right? So I'm ready, man. Piston, how to see you, everything. You ready? see, that's what I'm saying. I don't want that new stuff.
I don't want that new stuff, but you know they might want to do it. But Hank, how is it driving with the red tent? Can't see shit. Can't see shit. As a car enthusiast, right? As a car enthusiast, being able to drive this car and kind of take ownership of it, what is that like to you? It's a blessing to be able to live the past. This car is something that you don't see often, really, really rare to see. I grew up seeing these in magazines, going to Hot and Pro Night shows, and being able to be a part of it and relive that, it's a blessing. Blessing is all I can say. I was telling Bang earlier, you know, with Daniel's passing, you, Emperor, and the driving force into bringing this car back out in tribute to him. But after that, really, it was you that really pushed to get this car back onto the tour and let everyone see the car. Thank Hank for what you see today, right? It's a time capsule, and when you get to see this, for people that only see it in magazines, why hide it in a garage? You know, and Harry has a young kid, Kobe, and for him to be able to do something with his son and share what he grew up doing without his kid, and be able to do it now with his kid, makes me happy. It brings me joy that a father and son get to have a bond and be able to take OG1 and the Lexus to a show and have both cars at the show. And Kobe gets to experience what Harry experienced, the joy factor that I enjoyed the most, bringing OG1 back out. The one thing that I didn't anticipate when we brought the car back out, I have an 11-year-old son, okay? To him, growing up, this car was in the garage, and he's like, what's that? What's that, right? He's just throwing more stuff on it, like, you know, like his toys were sitting on the roof. And then finally, when we told him what it was, he's like, oh, wow. But then he would ask me, like, Dad, what was it like to back then? Like, what is it like to win with this car? Like, if it wins, they call his name up. And so he's the one that goes up and gets the trophy. So for me, I say, hey man, like, I can't explain to you what it feels like to win, but now he can experience it. So that was a bonus. That was a bonus that I didn't anticipate when bringing this car back out. If this car wins at Honda Day, if it wins at H-Day with Daniel, we'll take this on tour. 10 shows all the way to Connecticut. Oh. Yeah, we from did. Virginia. We did last year we did 10 events with this car. We went all the way up to Connecticut, which is, how long was that drive? 10 hours? 10 hours. I was sleeping. Man, it was a long drive, long tour drive. But Yeah. you know what? It was all worth it. This year we're gonna go south, to North Carolina for USDM Honda meet in North Carolina. So this will be there in about 2 weeks. Wow. Because we brought it everywhere from Virginia up last year, I said, you know, let's come down. Let's come down. Just keep that generation alive, right? Because I think that everything was the golden era, right? Call it the golden era. Everything. That's when we all started it, and then because of what we did, like, that's when you guys, like, everything that you guys are doing are based off what we did, right? The growth, right? So, but because there was no more magazines, there was nowhere to say that, hey, I own this. But now with YouTube and the internet, now, you know, at the right price, I might let it go, because now it's on the internet forever, and people know that it's mine. So. Thanks for coming today to show your car. Yeah, no problem, man. If you guys want to ever see it, it's here at Brothers Garage. You guys come in. I love the shop. They're always super helpful. Shout out to my sponsors. Enzo is our new car care product. Falcon, as always. Absolute Electronics. Vinyl Designs. Hotsport, and of course Brothers Garage. So without them, the rebuild wouldn't have been possible. เพิ่งรู้นะว่ายุคก่อนเขาต้องเขาเรียกนะโปรปิดหมดเลยสไตล์สมัยก่อนนะปิดยันกันชนเลย สไตล์โมไอที่บอกช่วงล่าง กระบะ ต้อง แบบ ทรัคที่โมเอฟติ้งอ่ะ ตั้งแต่สมัยนู้นคือต้องโมหมดเลยแต่คงไม่ได้โมประตูแล้ว อันนี้โมนี่อันนี้มันหลายปีแล้วมันเริ่มไอ้นี่ละแต่ตอนเสร็จใหม่ๆสมัยก่อนน่าจะสวยน่าดูเนี่ยเพราะนี่ขนาดตั้งกี่10 ปีสียังไอ้นี่อยู่เลยอะ คลิปอินดอร์ไง มันนี่จริงๆถ้าแบบเหมือนถ้าแก้แค่สีที่มันแคร็กที่มันอะไรก็หล่อเลยนะ แต่วิธีแก้นี่ไม่ง่ายนะ ไม่ ต้องเจียร์ออก
ต้องเจาะลงไปอ่ะ ให้มันลึกแล้วก็โป๊ะใหม่ วันนี้มัน เพราะ มัน สี ไอ้นี่หม โป๊ะ ดแล้ว เก่า อะ อ่ะสีโป๊ะเก่ามันสีชมพูมันจะแข็งๆอ่ะ อ๋อแบบสมัยนู้นเลยใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันจะมีแบบเฟล็กซี่แบบ อ๋อ โยกเขาเรียกนะตีงอได้อ่ะ อ๋อนี่ เฟ ดู ส ดิ ติวัล ปิดหมดเลย ใช่ถ้าจับใต้เนี้ยข้างใต้เนี้ยตัดแล้วก็โป๊ะหมดเลย ตัดโป๊ะห้ามชนเลยเนี่ย ห้ามชนเลยชนนี่ เมื่อกี้คุณ ไม่ยุบอะ คุณแฮร์รี่บอกว่าสมัยก่อนปิดยันกันชนหมดเลยอะโอเคไม่ให้ยุบตัวแล้วขูดถ้าแบบขูดมาทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวลองยกทั้งยก อ๋อแต่นี่ตอนแรกก็มัวไปแต่นี้มันก็เริ่มปีแล้วเพราะว่าตามปี เปิดเข้าเปิดออกลองยกฝาโครงท้ายดิ หนักอยู่นะ นี่เราเพิ่งต่อ นี่ถ้าฝาใหญ่กว่านี้ No tell him the weight it's like a bulletproof เนี่ยแทนรถเนี่ยพยายามเทสรถอีกแล้วให้พี่โอเป็นตัวขี่อะพี่โอเป็นตัวขี่พี่โอเอานี่มาให้ก็จะเป็นช่วงที่ก่อนเราจะกลับบ้านนะครับ เหมือนเราทัวร์กันเต็มอิ่มมากครับทริปนี้ไม่ค่อยได้แบบไปเที่ยวไปซื้อของอะไรเท่าไหร่ก็ไปแค่เอาท์เลทไปอะไรบางๆครับแล้วก็พาโชว์รถในอู่คันนี้ของคุณแฮร์รี่ก็เคยบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับแล้วก็จอดยาวจนผมคิดว่าเขาขายไปแล้วอันนี้วันนี้เขาเอากลับมาให้เราได้ชมกันนะครับเป็นสไตล์แบบย้อนยุคในสมัยก่อนเนี่ยพี่โอวันนั้นที่จะไปแคมปิ้งแล้วแกชิ่งไป นี่รถลูกค้าเพิ่งเข้ามาโคตรเท่เลยเอ็นวายบอดี้เห็นพี่เขาบอกว่าอะคูล่าโทโบเลยนะโหดดีอ่ะดูล้อดิแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันในโอทาวครับก็คือร้านที่เจ้าของร้านที่เราพักอยู่เนี่ยแหละครับบ้านที่เราพักอยู่ไปกินข้าวกันเดี๋ยวเอากล้องเอาอะไรไปเก็บก่อนเอาของไปเก็บกินข้าวแล้ว